A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc oc, mbuo aengx nzuonx daaih gapv zunv buangh doic oc. Yie Jiem En oc, maaih qangx aengx nzuonx daaih caux mbuo duqv jiu tong yiem naaiv dienx taaih oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh se weic Tin-Hungh nyei en, yietc hnoi jiex hnoi, yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, se weic Ziouv ganh korv-lienh yaac dorh jauv mbuo, bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv. Liuz maiv gunv mbuo buangh nyei, yiem baamh gen buangh nyei jauv fai buangh nyei sic hnangv haaix, mv baac mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Weic naaiv mbuo mv gamh nziex haaix nyungc oc. Maiv gunv mbuo zuqc buangh haaix nyungc, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih jauv haih seix duqv cuotv, liuz Tin-Hungh oix bun mbuo maaih qaqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Ziouv bun mbuo maaih qangx nzuonx daaih ndau wuov muangx mbuo Mienh dienx taaih. Naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx duqv gorngv taux Ging-Sou nyei waac jiex daaih. I ziex nzunc mbuo duqv gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh nyei ziangh maengc, ninh mbuo se hnangv haaix, ninh mbuo maaih nyei sienx fim se hnangv haaix nor orqc. Mbuo duqv buatc camv dauh nyei, dongh buatc taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo maaih nyei sienx fim. Yiem Aa^mben gorngv daaih taux ih zanc mbuo jiex daaih wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv taux Laa^hapc nyei sienx fim. Mbuo buatc yietc zungv naaic deix mienh muoz ninh mbuo maaih nyei sienx fim, ninh mbuo biux mengh cuotv ninh mbuo nyei sienx fim se hnangv jangx nangh nyei sienx fim. Ninh mbuo nyei sienx fim mv zeiz sienx liuz Tin-Hungh ziouc gangh mingh fai daic mingh orqc, mv zoux cuotv haaix nyungc. Mv baac ninh mbuo maaih sienx fim biux mengh cuotv ninh mbuo maaih nyei ziangh maengc ei jienv ninh mbuo zoux nyei sic cuotv daaih biux mengh taux ninh mbuo maaih nyei sienx fim. Weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv mangc daaih camv nyei yiem Hipv^lu Sou gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh camv nyei. Mienh muoz-doic mbuo ni orqc, mbuo ganh nyei ziangh maengc ni, yie sienx gorngv mbuo nyei ziangh maengc yaac fih hnangv nyei maaih sienx fim, mbuo nyei sienx fim yaac nangh nyei orqc, zoux cuotv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo yaac nanv wuonv Ziouv nyei zien leiz, nanv wuonv Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac, sienx kaux ninh, sienx wuonv ninh, mv guangc sienx fim nyei jauv. Naaiv bun cing mbuo nyei sienx fim yaac za'gengh nangh nyei orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Ziouv orn hnyouv yaac caux mbuo dongh yiem ceix fuqv mbuo. Liuz nor, mv norm qangx oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux Ging-Sou nyei waac. Naaiv gorngv taux maaih sienx fim nyei mienh nyei jauv, camv dauh dongh mbuo duqv mangc liuz, naaiv mbuo gorngv nzengc mbuo naaic. Mv baac ih hnoi oix jiez gorn siang gorngv taux Ging-Sou nyei jauv. Liuz nor oix bun mbuo lomh nzoih daaih mangc yietc buonv yietc buonv nyei Ging-Sou orqc. Liuz nor hnangv jiex daaih mbuo duqv maaih qangx mangc taux Lomaa Sou yietc buonv sou ziangx. Mbuo aengx duqv mangc taux Gong-Zoh Sou yietc buonv gong-zoh ziangx. Liuz ih hnoi aengx oix borqv jienv mbuo oix mangc taux Da'yietv Ko^lin^to. Weic haaix diuc yie ginv naaiv buonv Ko^lin^to? Se weic buatc Da'yietv Ko^lin^to se longc jienv haic bun taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic. Liuz lengc jeiv gorngv taux jiu-baang nyei gong, jiu-baang nyei jauv, weic zuqc hiuv gorngv jiu-baang henv se haih tengx duqv mv sienx nyei mienh fai mv daan sienx nyei mienh yaac henv. Jiu-baang henv, jiu-baang haih zoux Ziouv nyei gong, haih zunh Ziouv nyei kuv fienx. Weic naaiv se gorngv sienx Ziouv nyei mienh yiem jiu-baang henv haih hiuv duqv gorngv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nyungc nor, wuov norm jiu-baang yaac za'gengh haih zoux Ziouv nyei gong cuotv mingh zoux haengh douh fai ni orqc. Deix jauv se yiem mbuo maaih nyei sienx fim caux jiu-baang hlo faaux henv faaux. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv taux Ging-Sou dongh fiev taux bun taux jiu-baang nyei jauv nor, mbuo buatc Da'yietv Ko^lin^to se longc jienv. Liuz aqv, yaac buatc longc jienv haic taux ih jaax hnoi mbuo mangc baamh gen lungh ndiev, weic zuqc naaiv buonv sou se hnangv haaix oc, ndaangc mbuo oix doqc fai mbuo oix jiez gorn nor, oix longc diqv dien ziangh hoc panh pei. Naaiv nzunc oix bun mbuo hiuv duqv taux da'yietv Ko^lin^to nyei gorn-baengx hnangv haaix nor jiez gorn, mouz deic fiev se haaix nyungc, maaih qorng dongh mbuo hoqc hiuv nyei jauv se hnangv haaix oc. Nor mbuo oix mangc muonc diqv dien taux naaiv deix jauv. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc mangc naaiv deix jauv ndaangc mbuo doqc Ging-Sou? Weic zuqc se gorngv mbuo doqc Ging-Sou maaih norm baav dorngx mbuo mv nangc bieqc hnyouv mv mengh baeqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv ninh nyei naaiv buonv sou nyei gorn-ndoqv fai mbuo hiuv duqv wuov caamx ninh mbuo fiev yiem haaix, haaix dauh fiev, maaih haaix nyungc longc jienv wuov norm ziangh hoc nor, mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc mbuo cingx daaih haih tengx mbuo mengh baeqc gauh camv faaux, liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv duqv longx taux dongh mbuo doqc nyei Ging-Sou nyei waac. Hnangv naaic, naaiv nzunc nor benx daauh nzunc dongh mbuo oix jiez gorn hoqc da'yietv Ko^lin^to. Yie oix longc naaiv daauh nzunc naaiv gorngv taux deix hnangv jangx jiez gorn nyei jauv, fiev nyei haaix dauh hnangv naaic. Oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, liuz naaiv caux jienv koi hnyouv mbuo lomh nzoih mangc naaiv buonv Ging-Sou. Yie yaac daux gaux jienv gorngv weic naaiv buonv Ging-Sou haih tengx duqv yie ganh, yaac tengx duqv mienh muoz-doic dongh muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, yaac lengc jeiv bun dongh dorh jiu-baang mienh fai ni, maaih buonc yiem benx Giduc mienh yiem jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor zoux horpc Ziouv nyei jauv fai zoux horpc Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv, da'yietv Ko^lin^to se longx haic bun taux meih, bun taux yie, bun mbuo lomh nzoih hoqc hiuv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Liuz yaac hiuv duqv gorngv se gorngv jiu-baang maaih la'nyauv nyei sic, maaih haaix nyungc la'nyauv dongh doix zuqc Ging-Sou naaiv mbuo hnangv haaix nor mbenc, naaiv za'gengh longx haic, ei jienv Ging-Sou mbenc, ei jienv Ging-Sou dorh, cingx daaih bun jiu-baang, Ziouv nyei jiu-baang haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv oc. Yie hnamv daaih mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv gorngv naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to se haaix dauh fiev. Dongh hiuv liuz nor mbuo yiem hnyouv hnamv jienv liuz aqv, oix naaic gaax dongh ndo wuov maiv gaengh doqc jiex fai doqc liuz mv gaengh hiuv nyei mienh gorngv hnamv taux naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to se haaix dauh fiev oc. Haaix dauh fiev naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to? Se gorngv mbuo mangc oc, da'yietv Ko^lin^to haaix dauh fiev se mbuo hiuv duqv yiem Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei oc, gorngv haaix dauh jiez gorn fiev. Ndaangc mbuo oix mangc gauh muonc naaic, tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo lomh nzoih daux gaux ndaangc oc, weic zuqc mbuo sienx gorngv daux gaux se bun cing mbuo bangc Tin-Hungh. Daux gaux bun cing mbuo kaux Tin-Hungh haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Tov Ziouv korv-lienh mbuo, weic naaiv mbuo cingx daaih haih mengh baeqc. Mbuo mv zeiz oix bangc mbuo ganh nyei cong-mengh fai banh zeic weic bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, mv baac mbuo oix tov Tin-Hungh. Liuz nor mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih hnamv haic yie mbuo, bun yie mbuo maaih qangx duqv gapv zunv yiem naaiv buangh doic, bun yie mbuo aengx nzuonx daaih caux jienv jorm hnyouv hoqc Ging-Sou nyei waac, caux jienv orn hnyouv laanh bun gan longx Ziouv Tin-Hungh, yaac bun yie mbuo nyei ziangh maengc sienx fim haih zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Ziouv aac, ih hnoi yie ganh tov bangc meih, Singx Lingh, dongh Ziouv laengz paaiv daaih wuov dauh Singx Lingh caux yie mbuo yietc liuz yiem nyei Singx Lingh, tengx porv mengh bun yie mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei waac, koi yie mbuo nyei hnyouv haih zaangh duqv, haih zipv duqv Ziouv nyei zien leiz, weic haih ceix mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo ziangh maengc. Mv daan yie mbuo ganh nyei ziangh maengc hnangv, yaac weic jiu-baang mienh muoz-doic, yaac weic dongh mv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv duqv muangx haiz Ziouv nyei zien leiz, ninh mbuo ziouc haih bieqc hnyouv yaac haih sienx meih Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo ziouc maaih lamh hnamv yiem Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, ih hnoi yie tov meih korv-lienh oc, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv nyei mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac maaih sienx fim wuonv faaux, maaih sienx fim njiec nzungh ndo yiem Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv, jouh meih daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh ganh bun mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Hnangv jang yie jiez gorn duqv gorngv haaix dauh fiev naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to. Se gorngv mbuo mangc yiem Ging-Sou za'gengh gorngv mengh nyei oc. Da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'yietv yiemc gorngv, Yie, Baulo, dongh Tin-Hungh ei ninh nyei eix paaiv daaih zoux ninh nyei gong-zoh. Liuz da'nyeic ninh gorngv, fiev naaiv zeiv fienx bun yiem Ko^lin^to Zingh. Baulo ganh jiez gorn duqv fiev duqv gorngv mbuox ninh se benx fiev nyei mienh dongh fiev da'yietv Ko^lin^to Mv baac se gorngv mbuo oix mangc aengx gauh muonc, aengx maaih norm dorngx dongh nuqv jienv gorngv duqv mengh, se setv mueiz Baulo yaac fih hnangv nyei longc ninh nyei mbuox. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang yiem 21 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 21 yiemc gorngv, Yie ganh nanv batv fiev naaiv deix waac. Yie, Baulo, jangx taux meih mbuo. Aengx doqc nzunc oc. Da'yietv Ko^lin^to 16 zaang 21 yiemc gorngv, Yie ganh nanv batv fiev naaiv deix waac. Yie, Baulo, jangx taux meih mbuo. Naaiv se fiev mengh nyei, Baulo ganh fiev jienv ninh nyei mbuox. Weic naaiv mbuo maiv haih mingh cai benx ganh dauh fiev fai cai benx ganh dauh. Weic haaix diuc Ging-Sou hnangv nuqv jienv liuz bun mbuo mengh baeqc gorngv naaiv maaih gorn maaih baengx nyei yiem haaix daaih? Yie ganh nanv batv fiev naaiv deix waac, yie, Baulo. Naaiv bun cing Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv buonv Da'yietv Ko^lin^to. Zeiz nyei, Baulo fiev naaiv buonv Ko^lin^to, mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh nyei hnyouv, bun ninh fiev ei jienv Singx Lingh bun ninh fiev. Tin-Hungh oix bun ninh fiev hnangv haaix, Singx Lingh mbuox ninh, ninh fiev ei jienv Singx Lingh dorh ninh fiev. Weic naaiv Baulo se dongh Tin-Hungh longc ninh fiev naaiv buonv Da'yietv Ko^lin^to. Mbuo oix hiuv nyei fai gorngv haaix hnyangx dongh ninh fiev naaiv buonv Da'yietv Ko^lin^to? Se gorngv mbuo ei mbuo sou ninh porv mengh maaih camv dauh fin-saeng duqv fiev duqv porv mengh gorngv, Baulo fiev naaiv buonv Da'yietv Ko^lin^to se nqa'haav Yesu cuotv seix naaiv baamh gen 55 wuov hnyangx oc. Eix leiz yiem Yesu cuotv seix daaih, Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx. Ziangx liuz naaic yiem 33 hnyangx borqv daaih taux 55 wuov hnyangx, Baulo duqv jiez gorn fiev naaiv buonv Da'yietv Ko^lin. Ninh mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc wuov fiev. Cingx daaih mv zeiz ndaangc Yesu cuotv seix, mv baac nqa'haav Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen daaih 55 wuov hnyangx aeqv, Baulo jiez gorn zunh kuv fienx nyei ziangh hoc wuov ninh yiem E^fe^so fiev naaiv buonv Da'yietv Ko^lin^to. Weic naaiv se gorngv mbuo oix mengh baeqc taux naaiv buonv Ging-Sou Da'yietv Ko^lin^to, oix bun mbuo mangc taux deix dien norm mungv fai wuov norm ziangh hoc, wuov norm deic-bung ndau se mienh hnangv haaix, ninh mbuo sienx nyei jauv se hnangv haaix. Se gorngv mbuo oix porv mengh Ging-Sou nyei jauv gorngv taux naaiv norm mungv fai Ko^lin^to norm zingh fai mungv naaiv, naaiv norm deic-bung se ninh yiem zuqc Janx-Gikc. Wuov caamx se Janx-Gikc gunv naaiv lungh ndiev nyei ziangh hoc. Liuz ninh mbuo gunv lungh ndiev nyei ziangh hoc naaiv norm mungv yaac benx norm domh mungv dongh ninh mbuo gunv jienv. Liuz benx hnangv jangx yiem zuqc koiv-nzou nyei mungv. Liuz maaih mienh zoux saeng-eix bieqc cuotv naaiv norm mungv camv. Liuz naaiv norm mungv yaac maaih orqv nyei jauv camv buangv nzengc. Se gorngv mbuo hnamv taux benx norm domh mungv, mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung fai yiem Sen Lorh fai domh mungv naaic, mbuo buatc maaih longx nyei jauv yaac maaih, maaih orqv nyei jauv yaac buangv nzengc zeiz saah? Fai se gorngv mbuo hnamv taux yiem Janx-Zei Guoqv Hà Nội wuov norm domh mungv fai Hồ Chí Minh zeiz nyei fai? Fai yiem Janx-Laauv yiem wuov Viêng Chăn zeiz haac? Fai mbuo gorngv taux haaix norm mungv dongh maaih mienh camv, maaih mienh zorpc buangv nzengc, wuov norm mungv yaac maaih waaic nyei jauv. Weic naaiv, naaiv Ko^lin se ninh norm mungv hlo nyei. Wuov yiem naaic yaac maaih waaic nyei jauv, maaih zoux maiv benx maiv luonx horngc nyei jauv camv haic. Maaih zoux saeng-eix, aengx maaih sienx nyei jauv, maaih ziex nyungc sienx nyei jauv nyei wuov. Aengx maaih ziec-dorngh, maaih ziex nyungc jaav nyei ziec-dorngh, dongh zaangc miuc-fangx nyei jauv yaac maaih yiem wuov norm mungv. Weic naaiv yiem naaic dongh Baulo mingh zunh kuv fienx nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo mangc Gong-Zoh 18 zaang, mbuo ziouc hiuv gorngv naaiv norm mungv fai naaiv norm Ko^lin^to nyei jiu-baang, Baulo hnangv haaix nor jiez gorn liepc naaiv norm jiu-baang. Liuz yiem naaic Tin-Hungh longc Baulo hnangv haaix nor zunh kuv fienx. Yiem Gong-Zoh sou 18 zaang, yie oix doqc bun mbuo muangx. Da'yietv yiemc jiez gorn mingh. Nqa'haav Baulo cuotv E^ten Zingh aengx mingh Ko^lin^to Zingh. Yiem wuov ninh buangh zuqc dauh Yiutai Mienh mbuox heuc Aa^kuin^laa, yiem Bon^tatv Deic-Bung cuotv seix nyei mienh. Ninh caux ninh nyei auv, Bi^sin^laa, yiem I^taa^li Guoqv koqv hoqc biaux daaih yiem Ko^lin^to Zingh, weic zuqc Kaa^lau^ndi^atc Hungh hatc yietc zungv Yiutai Mienh cuotv Lomaa Zingh. Baulo mingh lorz ninh mbuo, aengx caux ninh mbuo yiem juangc gong zoux, weic zuqc Baulo hnangv wuov deix i hmuangv nor zoux ndopv-liuh nyei zaangc. Norm-norm Dingh Gong Hnoi Baulo mingh wuov wuic dorngh caux Yiutai Mienh caux Janx-Gikc luonx leiz, kuinx ninh mbuo sienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Norm-norm leiz-baaix Baulo mingh Ko^lin^to yiem wuov wuic dorngh kuinx Janx-Gikc sienx. Weic naaiv, naaiv norm mungv se maaih benx Janx-Gikc camv, maaih Yiutai Mienh yaac maaih. Liuz aengx maaih jaav nyei jauv, maaih zoux mv benx nyei jauv. Mv baac naaiv norm mungv se benx yietc norm dongh Baulo mingh taux wuov aengx liepc naaiv norm jiu-baang cuotv daaih. Se gorngv mbuo doqc Ko^lin^to dieh hnoi mbuo mangc jienv mingh, mbuo cingx daaih buatc maaih camv nyungc weic haaix diuc Baulo fiev naaiv buonv Ko^lin^to Sou, weic haaix diuc fiev. Mouz deic se fiev weic bun sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to zeiz nyei aqv. Se gorngv mbuo mangc da'yietv zaang da'nyeic wuov, yie gorngv, naaiv zeiv fienx fiev bun yiem Ko^lin^to Zingh Tin-Hungh nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv zeiv fienx se fiev bun Tin-Hungh nyei jiu-baang. Ko^lin^to Zingh se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, bun sienx nyei mienh yiem wuov. Naaiv se mouz deic weic njaaux ninh mbuo nyei sienx fim, weic dorh ninh mbuo hiuv duqv gorngv liepc sienx liuz Yesu oix zuqc hnangv haaix nor maaih maengc doix Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc ndaangc mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih ziex nyungc yiem naaic norm mungv zoux nyei jauv maiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mv baac dongh ninh mbuo sienx liuz Yesu, benx liuz Giduc mienh, oix zuqc maaih maengc hnangv haaix nor. Weic naaiv Baulo cingx daaih yiem E^fe^so zunh kuv fienx nyei ziangh hoc jangx taux sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem naaic Ko^lin, fiev naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to fungx fienx mingh taux bun ninh mbuo oix zuqc hnangv haaix nor maaih maengc doix Ging-Sou nyei waac. Liuz yiem naaic zeiv fienx se gorngv ziex nyungc, gorngv taux cing-nzengc nyei maengc hnangv haaix, aengx gorngv taux yiem jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor maaih horpc fim dongh eix nyei jauv, weic zuqc maaih bun nqoi nyei jauv, aengx maaih dorng jaa nyei jauv, mienh maiv bieqc hnyouv weic zuqc jiu-baang doic maiv bieqc hnyouv, aengx caux nyanc ziec bun miuc-fangx nyei ga'naaiv, aengx caux zoux maiv luonx horngc nyei jauv, maiv cing-nzengc nyei jauv. Naaiv deix yietc zungv se gorngv mbuo dieh hnoi mbuo mangc jienv mingh, aengx bieqc hnyouv muonc jienv mingh, weic bun sienx nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv cingx daaih mbuo doqc naaiv buonv Ging-Sou, mbuo mangc naaiv buonv Ging-Sou da'yietv Ko^lin^to naaiv za'gengh longx haic bun taux meih, longx haic bun taux yie. Liuz mbuo mangc taux Baulo fiev nyei qorng. Da'yietv Ko^lin^to se maaih yietc zungv 16 zaang zeiz aqv. Hnangv da'yietv zaang benx hnangv jangx jiez gorn nyei waac, dongh Baulo duqv gorngv jiez gorn nyei waac gorngv taux ninh nyei gorn-baengx se hnangv haaix. Liuz, aengx taux da'10 yiemc, yiem da'yietv zaang da'10 yiemc mingh taux da'4 yiemc nor, gorngv cou nyei se gorngv taux jiu-baang bun nqoi nyei jauv. Liuz aeqv, Baulo hnangv haaix nor njaaux taux jiu-baang bun nqoi nyei jauv. Aengx taux da'5 mingh taux da'6 zaang, liuz aeqv, jiu-baang oix zuqc siemv maiv luonx horngc nyei sic. Giduc mienh maaih sic hnangv haaix nor mbenc. Naaic se yiem da'5 zaang taux da'6 zaang, dongh gorngv taux se gorngv maaih maiv luonx horngc nyei sic jiu-baang oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Liuz, se gorngv maaih fiuv-nzaeng nyei jauv, maaih sic nyei jauv, oix zuqc hnangv haaix nor mbenc. Liuz mingh taux da'7 zaang, da'7 zaang yaac aengx gorngv taux dorng jaa nyei jauv. Oix zuqc hnangv haaix nor dorng jaa dongh Tin-Hungh a'hneiv, horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz mingh taux da'8 zaang taux da'10 zaang, yaac gorngv taux ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv, oix zuqc hnangv haaix nor nyanc duqv fai maiv duqv. Liuz yaac aengx kuinx mienh maiv dungx baaix miuc-fangx. Gorngv taux miuc-fangx nyei jauv, aengx gorngv taux nyanc hopv, ziec bun miuc-fangx nyei nyanc hopv oix zuqc hnangv haaix nor. Liuz aengx gorngv taux miuc-fangx nyei jauv yiem da'8 taux da'10 deix jauv, Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux duqv horpc. Liuz yiem 11 zaang mingh taux 12 zaang, ziouc gorngv taux zoux leiz-baaix nyei jauv. Jiu-baang gu'nyuoz zoux leiz-baaix. Weic naaiv jiu-baang zoux leiz-baaix nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz yiem jiu-baang zoux leiz-baaix naaic, yiem 11 zaang cingx daaih gorngv taux nyanc singx hnaangx zeiz nyei saah. Maaih zoux leiz-baaix mbuo maaih nyanc singx hnaangx, oix zuqc hnangv haaix nor nyanc singx hnaangx, yiem 11 zaang zeiz nyei fai? Liuz yiem jiu-baang gu'nyuoz Tin-Hungh bun mbuo mouz laanh mienh maaih zingh nyeic. Weic naaiv 12 zaang mingh taux 14 zaang cingx daaih gorngv taux mbuo hnangv haaix nor longc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih. Maaih haaix nyungc zingh nyeic yiem jiu-baang dongh haih liepc haih ceix jiu-baang. Liuz lengc jeiv nyei yiem naaic aengx gorngv taux gorngv ganh nyungc waac nyei jauv. Liuz yiem 12 zaang mingh taux 14 zaang se gorngv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic hnangv haaix nor longc yiem jiu-baang. Liuz mbu'ndongx qangx 13 wuov zaang cingx daaih gorngv taux oix zuqc maaih hnamv yiem hnyouv, oix zuqc maaih hnamv yiem mbuo longc zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic yiem jiu-baang nyei ziangh hoc. Maiv gunv gorngv ganh nyungc waac nyei zingh nyeic, maiv gunv zunh doz nyei zingh nyeic fai kuinx mienh sienx fai orn hnyouv nyei zingh nyeic, naaiv yietc zungv oix zuqc maaih hnamv se hnangv haaix yiem 13 zaang. Weic naaiv borqv 12 taux 14 zaang cingx daaih bun buatc taux yietc norm fangx nzueic nyei fangx yiem jiu-baang gu'nyuoz. Maiv gunv maaih zingh nyeic camv nyei, mv baac nyungc-nyungc zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun liuz longc weic ceix jiu-baang oix zuqc maaih hnamv yiem wuov norm jiu-baang, cingx daaih longc zingh nyeic dongh Ziouv bun daaih nyei zingh nyeic haih juangc jienv ceix jiu-baang, juangc jienv orn laanh nyei hnyouv. Liuz taux 15 zaang aengx lengc jeiv gorngv taux daic mingh aengx nangh daaih nyei jauv, weic zuqc maaih sienx Ziouv nyei mienh yiem Ko^lin^to naaic taux Baulo gorngv, se gorngv hnangv naaic daic mingh nyei mienh nangh daaih se hnangv haaix? Weic naaiv yiem 15 zaang Baulo cingx daaih porv mengh gorngv taux naaic deix jauv, gorngv Yesu daic mingh aengx nangh daaih hnangv haaix, mbuo dongh sienx Ziouv nyei mienh yaac fih hnangv nyei daic mingh yaac aengx nangh daaih hnangv wuov. Naaic se yiem 15 zaang. Dinh hnoi mbuo taux naaic mbuo aengx gorngv gauh muonc deix orqc. Ih hnoi nyei se bun mbuo mangc hnangv jangx ba'tong nyei yietc norm domh fangx dongh yiem gorngv taux da'yietv Ko^lin^to nyei domh fangx. Liuz setv mueiz taux 16 zaang cingx daaih gorngv taux lengc jeiv hnangv jangx setv mueiz nyei waac, gorngv taux dongh Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh liuz jangx taux sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic dongh maaih buonc caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Weic naaiv cingx daaih mbuo buatc taux naaiv norm da'yietv buonv Ko^lin^to nyei fangx lomh nzoih mangc buatc taux hnangv haaix nor longc jienv, weic haaix diuc fiev, fiev yiem haaix norm ziangh hoc, weic haaix diuc yiem wuov norm zingh ninh mbuo maaih sienx nyei jauv se hnangv haaix liuz, aengx maaih jiu-baang, liepc jiu-baang yiem naaiv norm zingh daaih. Sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc maaih maengc hnangv haaix, ei jienv Ging-Sou nyei waac, mv zeiz ei loz-hnoi ninh mbuo nyei siang-maengc wuov, mv baac aengx oix zuqc goiv eix, goiv hnyouv, goiv sienx fim daaih gan horpc Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv se ih hnoi nyei da'yietv nzunc mbuo oix panh-pei se jiez gorn nyei waac oix gorngv taux porv mengh taux naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to, dongh Tin-Hungh longc Baulo fiev naaiv buonv lengc jeiv nyei fiev daaih bun sienx Ziouv nyei mienh. Liuz mv daan sienx Ziouv nyei mienh hnangv, yaac fiev daaih weic bun mbuo mouz laanh mienh haih duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Weic naaiv yie oix setv mueiz se hnangv naaiv. Yiem da'yietv Ko^lin^to da'yietv zaang da'faam yiemc gorngv, Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en ceix baengh orn bun meih mbuo. Yiem da'nyeic yiemc, naaiv zeiv fienx yaac fiev bun yiem norm-norm dorngx heuc jienv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox wuov deix. Yesu zoux ninh mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac dongh fiev daaih bun meih caux yie duqv muangx haiz. Weic naaiv se gorngv mbuo maaih hnyouv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo dingc hnyouv hoqc naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to nyei ziangh hoc, bun Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv bun mbuo mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Liuz bun mbuo haih bieqc hnyouv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor gan longx Tin-Hungh. Liuz oix zuqc hnangv haaix nor hoqc hiuv liuz maaih haaix nyungc dongh njaaux taux mbuo nyei ziangh maengc. Weic yie nor, yie buatc mv buonv sou za'gengh longc jienv haic bun taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Maaih lamh longc mv daan Iu-Mienh jiu-baang, mv baac bun taux mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung orqc. Weic naaiv oix orn hnyouv liuz yuoqc mbuo nyei mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv naaiv buonv Ging-Sou. Yie sienx gorngv naaiv buonv Ging-Sou oix goiv yienc mbuo nyei sienx fim, oix tiuv mbuo nyei maengc benx hnangv Tin-Hungh a'hneiv nyei maengc, benx hnangv Tin-Hungh mbuoqc nyei jiu-baang. Oix tiuv mbuo nyei jiu-baang, oix goiv yienc nzengc mbuo nyei jiu-baang doix Ging-Sou nyei waac. Oix tengx mienh muoz-doic zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, ceix fuqv mbuo mienh muoz-doic ih hnoi mbuo jiez gorn gorngv taux da'yietv Ko^lin^to oix panh pei deix naaiv deix jauv bun mbuo daux gaux. Tov Tin-Hungh tengx mbuo tipv qaqv mbuo ih hnoi. Se gorngv benx daauh nzunc meih muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, tov Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem, bun meih liouh hnyouv, koi hnyouv daaih caux jienv norm-norm leiz-baaix hmz nzuonx daaih, gapv zunv doix jienv naaiv norm ziangh hoc buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Aengx caux jienv yie Jiem En orqc, lomh nzoih hoqc naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to. Yie sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix porv mengh oix njaaux mbuo longc naaiv buonv Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc yaac bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac camv jienv faaux oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuoqc naaiv. Mv baac ih hnoi oix orn hnyouv mbuo yietc zungv, oix bun mbuo caux Tin-Hungh yiem ziux goux jienv naaiv norm leiz-baaix. Maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc mingh haaix, zoux haaix nyungc gong fai mingh haaix norm dorngx, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem yaac aengx maiv lauh aengx buangh jiex leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Deix norm leiz-baaix mbuo jiez gorn mangc da'yietv zaang da'yietv yiemc jiez gorn mingh longc naaiv buonv Ging-Sou mangc jienv mingh. Yie yaac sienx gorngv naaiv buonv Ging-Sou oix tengx mbuo, bun mbuo haih hlo faaux yiem mbuo nyei sienx fim, aengx bun jiu-baang haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jiu-baang orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh caux dongh yiem oc. Baengh orn nyei ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, meih hnamv yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh. Meih cingx daaih bun meih nyei douc waac mienh fiev naaiv buonv Ging-Sou nyei waac weic bun yie mbuo mengh baeqc, bun yie mbuo duqv doqc, duqv bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix fai Ziouv nyei hnyouv, dongh Ziouv oix bun yie mbuo zuotc, oix bun yie mbuo gan jienv, ei jienv zoux nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih weic naaiv buonv da'yietv Ko^lin^to. Yie mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh korv-lienh yaac hnamv haic dongh sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm mungv, buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc fai seix hnyouv nyei sic, bun ninh mbuo maaih za'eix maaih jauv haih siec duqv cuotv. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo ih hnoi muangx haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov meih Ziouv Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem, yienx jauv dorh yie mbuo nyei ziangh maengc, bun yie mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac, ei jienv Ging-Sou dorh, ei jienv Ging-Sou zoux, haih zoux horpc benx cing-nzengc nyei mienh. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn nyei oc. Ih hnoi duqv sienx Ziouv daaih, yie nyei ziangh maengc gengh maaih baengh orn. Maaih hnangv loz-hnoi wuov la'nyauv, hnoi-hnoi kungx haiz gengh zuqc nzauh. Ih hnoi sienx Ziouv gengh haiz njien-youh. Ih hnoi sienx Ziouv maiv zuqc nzauh kouv. Loz-hnoi yie zaangc ong-taaix za'gengh maiv maaih yietc hnoi baengh orn. Daaih jaaix daaih dungx daaih ziec bun, zoux taux haaix zanc yiem meih sun, zoux ndongc haaix lauh maiv maaih baengh orn. Yietc zeiz zoux lauh, yietc zeiz zuqc nzauh. Loz-hnoi yangh dorngc jauv gorx, weic laaix ong-taaix maiv muangx Tin-Hungh. Dorh mbuo zeiv-fun mingh dorh naanc, ziec doic zeiv-fun zuqc dorh naanc. Ih hnoi cingx daaih sienx kaux Tin-Hungh, ih hnoi yie haih gauh maaih njien-youh. Ih hnoi lorz buatc Tin-Hungh, maiv zuqc cau fiem gamh nziex Saadaan. La'nyauv nyei sic Ziouv mbenc sung, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh tengx yie, weic zuqc Tin-Hungh za'gengh hnamv yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. Yaux zuqc zaih dienx taaix Taiv-Guoqv, Chiang Mai, Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 50000.